Hablum minallah, hablum minannas. Lambâ' naongghâ'aghi fuqara masakin, nèka. Wah, ongghâ'aghi fuqara masakin, hablum minallah, hablum minannas. Saling tolong, saling melengkapi, nèka. Wah, sè sossa èpabhunga, sè berrâ' èpadhâmmang, sè sossa èpabahagia kabbhi. Sallallahu ala Muhammad, saling, saling. Wah, dhâddhi manossa masossa'an orèng, aghâbâyân fitnah, bâyân nyakè'è orèng. Duh, naudzubillah, mandhâr salamet ta' kabbhi. Mandhâr ta' dhâddhi orèng fattatun, mandhâr ta' dhâddhi orèng sè tokang fitnah. Dhâddhi orèng sè suka mencaci, mandhâr salamet. Mandhâr ta' sampè' dhâddhi orèng sè menghina-menghina. Mandhâr ta' sampè' dhâddhi orèng sè suka merendahkan-merendahkan, menghina-menghina. Mandhâr salamet ta' kita kabbhi sana' poto. Mandhâr bisa saling melengkapi, saling menyempurnakan kaulâ tan-tarètan kabbhi nèka. Mandhâr nyerrep dâ' ka abâ' tuntunanna Kanjeng Nabi. Mandhâr nyerrep ka abâ' ajhârânna Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr nyerrep dâ' ka kaulâ tan-tarètan nèka, meresep dâ' ka kaulâ tan-tarètan ajhârânna Kanjeng Nabi, barakana Kanjeng Nabi, du'ana Kanjeng Nabi, syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.